kabok laina masanupi atombi tamubida hairame. Yingden hey laima nongan badagi nangbu kaidog leibage kuchu mataduga. Tamubina khumme. Ima aina kari asoiba tawkhrabage. Nongan baga imagi phirol sudok samthokpa loijare. Ayukki lai thangmai thanba su lojeduna sak ising thongba loibata ngaijare. Ngaihak potha jarambani. Hai yumgi thabakpu adu tawre ada tawre hairaga yabro. Madudi nupi amagi mathongni. Minaina maranai tawi haibado yumsida tawba yaroine. Tiki kega manbi nangbo. Tanza asida masanupi ahal yahauraklamme aduga hairaklamme. Karino me nongan basida ya wa onthokna hainakidre. Tumpham chafamga amata khangdre. Kabok laina masanupi ahal uba maktada nungsina khumlamme. Imagi sananu isa yahaurakledana namai nametka tathoklose. Isagi maithomse kayada phajakhrabano. Yahaurakpada lairembi maline isase. Hai yengoi tiki manbi saktibi tabra. Nasigi irujanaba ising thorang tawdibara. Tamubina khumme. Ima ai imungi wairam taiba haurure. Ising do isi masana adum sokjarasano. Sananu na khumlaklamme. Hai kanadano nangna hairibada muthi nahak leina aina karigi ising soktawribano. Yamna thuna ising puro natrabati ai soroklabati ko natai kaya saroi. Haujik taminarasi mapung oiba Phunga Wari sulas athokpamgi khoida KUCHU MUBI LEISHABI. Thaina mamangaida yangbi kauba khungang amada maral leibi lukhrabi kabok lei kaubi ama leirame. Mahakki masa ningol ani leirame. Masa ahalgi mamingna sananu kaurame aduga ani subi masanupigi mamingna tamubi kaurame. Tasengna hairabadi tamubi hairi binupi masa asidi kabok leina pokpa natte. Mahakki leikidrabi lonabi manau nupina pokpane. Sananu yengbada awatpa leitana phajabi ngaroi saban oibi amuba samlangna ningdol yauna haithabi lairembigum phajabi leishabi masani. Aduga tamubi hairibi manau nupi asidi asuki matik KUCHU muramme. Tawbatabu KUCHU aduk mujabaki wani marasi magul yamna leibini mahaki thamoidi lainagum thotli. Haidorakpa leisi leithol leirame. Ahal laman maru lukna chasabi nupi masa amani. Adubu masigi ona tainavada sananudi sakki napal leibi hauna lochat khangdabi pamuya thang yaudhabi loinana minungsi haibadu karino khangdabi thoichatnabi nupi amani. Maramasina numit chupa sakyeng ningselgi mamangda phamduna talai make semduna leithoklamme. Aduga tamubi buna mama masagi awun minai amagum loina biramme. Nong phungan badagina tamubina question chenduna imungi kupnom pumnamak tawjaramme. Adumak oiduna su kabok lei amadi sananuna tamubina honajariba pumnamak thanabi badi lairadana athiba mingau amadi ikaiba pibiba khaktana makhoigi mathau oiramme. Nong magi nungthil amada tamubina leikaigi pukrida ising sokpa thorakpada leibak adugi ningthong masanupa santhalembana sagol thoduna lakpaga mapa sap sanaramme. Ningthong masana ising khaurang aduna tamubibu kauduna hairamme. Ho ibema aihak lamyeng ba sarubani ising khaurang bana charamsi khrak kangle. Ising khujok amatang thaksa hoge. Santhalembagi wafam tabada tamubi mamai phauba thangatana yamna ikaina sanabuldagi ningthong masanupa adubu ising pithaklamme. Ising thaklaba matungda ningthong masanupa aduna tamubibu harauna thagatlamlaga konunggi maikei chatkhrabada tamubi ising soklaga mayumda parap laklamme. Matamasida kabok leina hairaklamme. Ising khuya ama sokpa chatpada adu kuiribaduna karigino. Nahakpu kari tawduna leibage sakthibi tiki kega manbi. Tamubidi mamana sai thangbada karisu khande maramdi pokpadagi taduna ta laklaba misaine. Aduna nokphet tawduna khumme. Ima sumdawbani ningthaugi pizol setpa nupa ama laklaga ising thakke hairamme. Aduda aina ising pithak lambani.
Maduda khara thengkhiba. Mamana yamna ngakna khummi. I kari haiba. Aduk thibi nanggi nakutagi ising thakrabani ne. Hai sonosubi. Nupadu yumda changlusi haiduna kok purakpadi kamdawi. Nasegi phachakraba makhutna nupado ising pithaklamlabadi pharoidra haiba. Ima haujikti haukhre kanava leitre. Nupado thengnagi hairagana isebusu ising sokpa thokhallo. Makhoi ani wari sanaba tabada sananu thoroklaga hairaklammi. Ima masigi angangse urei parei yamna haibani. Se mapunsida nupa amatana koigi haibiraklaroi mutisina haibu wabo thoina laurunu. Ho saktibi imung manung sari basa lusillo. Asumna numittu haukhirami mathangi numit amadani sananuna mahaki anauba pizol khara leirunaba manaunupi tamubiga loinana kaithel thoraklammi. Matamasida sananugi phajabana laikai mipum khudingmag maya kaduna yengnaramme. Mahaki phajabada ngauraba pakhang kaya amasuni matung inarakliba adubu sananuna laikai miyoi amatabu hanna yengde kaunade. Taubatabu tamubidi laikai mase manesing ubada adumag nungsina kauba khotpa taurammi. Maramasina makhoi ani chatkraba matungda wari sana haurammi. Nupi amana hairammi. Kabuk laigi masa nupi ahalse masak matawpudi phajai haibabu yamna thoisatne. Manau nupi simadi mawahai khonjel nungsijakreda. Atopa amana khummi. Hoine leishabi anise onthokna khenakre. Ngaikhone he noibo aina sum tabada yumgi thabak inkhang khudingmak manau nupi asina loinamak tawi hai. Aigi wadi sak phajabana keidongnagadage mayum makai palagasu mangani sakauba nangloi masa nupi ahalse. Asumna makhoi masel wawa noklammi. Kaithel dagi halakpaga sananu anauba phizol sing set saduna mingsel toina yenglammi. Mahaki matauda tamubina hairammi. Ise nahakse onthokna su phajaida ko yengbagi pen banaidre. Ado ise ai ngasidi yamna sokthare khulgi pukri dagi ising sokpado ise na khara lengbi ba yaroidra. Hai kari haiba muthi minai nubi nahaki thabakpu aina tawgadro. Chalu chalu aingonda aduguma wa hairakanu. Ai sak yamna lamlabani sak tum thongnanaba tawruso. Masena adumna hairabasu tamubi karimata khande nokphet tawna khummi. Na tawyenge tawbani aina hinglingaida isena ising sokadro. Adubu isena ising sokpa chatabada mangsidawri base aina te iseni. Wakhal yaudabi sananuna hairaklammi. Is aina ising soktraga aigi mangjaba karibu leibage aibu sanariba haibadura muthi. Ise adugi natiye isegi phajaba phizoldo setlaga laikai de lenerabadi isegi phajabagi mamal hena leiduine. Phare ise ai ising sokpa chalukhige. Hai muthi ngaikho nang ising sokpa yaro ai oina chatke pira une sanabuldo. Masi haiduna manau nupidagi sanabul mullaga thokhiramme. Asumna masena ising sanabul munduna ising sokpa chatkrabada tamubi matomta noklammi masinda soli. Makhoi gumba sidi wakhal lawsing puthoklaga thabak khara khara tawhandrabadi ngamponte. Ai nong masiba tare. Mahakna murum sonba tabada kabok laina tahauraduna hairaklammi. Hey kari haiba saktibi nang ngamibabu nasibu ising sokpa thariba. Nang mangairene hay singliba se. Asi haiduna masam laktuna singbirammi adubu mase masana mahaki khutagi sanabul munduna pukhibani haijarammi. Somdana sananu ising sanabul paiduna laikai ki pukrida ising sokpa laklammi. Matamasida khulgi khulakwaga kok hek thengnarure. Khulakpana sananu bu urubada matomta soli. Is nupi masasidi onthokna phajakreda. Magumna phajabi leishabidi amukta ukhidri. Kanade masi isanupa sana tombagi imau oinanaba hainadaba yadre. Asumna khalamlaga mayumda hankhirammi. Mayum hek yaubaga magi nupi saubida hairammi.
Mama, isanu pasana tombase, mapung maray pare na hey. Mayum pansin birasira hay na kalli. Saubi na tap na khummi. Hoy, moy papung, angang budi natte. Adubu luri badi, sauraba imuksida, si kon na konbi, hauna lonsat khangbi, imau thibadi, araiba natte do. Masana pamjaba laisabi, koiba khotpa su yaude. Ah, lukreda. Magi nupi thigada base. Hai, karigi ludori bano, mama. Yengu, aihak, kungang sigi khulak bani. Mine ikai khumnariba. Aina imau oige haibada, sana leibak asida, masa ningol pizagi haiba ngaktani do. Saubina khumlak lamme. Hoi, loina summi. Aduda aina pamjabadi, ahal laman luna taubi, mapuroi babu, laimakni khanjabi, minung silaibi, imau pami. Masak matawgidi, thodokna khanjadeda. Khulakbana nokladuna hairamme. Nahakna hairibaduda, aina hainingbadi. Khulakpa aigi isa matomtani. Luhongba tarbasu, ningthau amadagi tadana, laibakna wari haunanaba, saungna honggadawribani. Maramasina, aigi wadi, masak matawda, lairenbigum phajabi pami. Haibadi, aigi imauni kaina haibada, marup mapangsingna kalaknabado, ai pami ne hei. Saubi nokphet tawna khummi. Hoi, yaye, sanakya. Aduda, lairenbigum ningthijabidubu, kadaidagi thirugadawribano. Khulakwana pongna hairamme. Wa loire saubi. Kundonda laibi, kabok laigi masanapi do, aina thengnarakpabu, adukki matik phajakre. Mahakmuk phajabi nupidi, ai ukhidre. Masada, awatpa amata ude. Kusu ngawbi, masamana saangi. Mahakna ising sanabul, yaplaga satkibado, aidi yengduna laihubani. Tabak inkangsu paramgani khalli. Laikhidraba, kabok laigi mapuroiba tadado, hotnaba yamna kanbani, selsu yamna paibani. Aina khangba imungnida. Sanakyanabu khaidarabadi, aigisu apambani. Hayengmak mangol karurage. Asumna, mathangi numitta saubina, nupi kharaga loinana, phajaba phijet leiteng tauraduna, asa athak kayamarum puduna, kabok laigi mayomda, mau haiba laklamme. Kabok laido, saubigi imungna masa piyu hairakpa atuda, haraubagi ngamkai leiramde. Saubigi masa ningoldo masak yengjage hairaklavada, kabok laina imungda kauramme. Hai, taribra, tamu. Nasedo, nani hoi laklibase, sakang maikang naru lau hayu. Nangbu imungda naiduna leirabro. Hai mahisamla une. Manungdagi tamubina khumlaklamme. Hoi ima, ai tajare. Tamubi momon nokladuna hai mahi puduna thoraklamme. Aduga lakliba ahalamasing adubu khurumlamme. Aduga mase mapi selhauri haina hairamme. Kabok laina tamubida khana yenglaga hairamme. Hai mahido naseda puthok halakpa yadro sakthi binangbo. Halat khangdabisidi. Saubina tapna hairamme. Inama nupi masa asina kana oirabano. Imau sisu rasi yamna laida. Aidi mahaki matawse nungsine. Asumna makhoi noklamme, kabok laina khumlamme. Masina manaw nupini, songlam kaya sakhidaba angangni. Saktase adom yengbiyu. Masi hoidi nongmata wa ani sunangangdi. Yumgi thabak thauram masina loinamak tawjaribani. Mitgup khara leiraga sananu thoraklamme. Lakliba mising adubu nolukpagi mataw amata utte. Adum wari watai saduna phammi. Sananu ubada saubidi adumak ngaujaramme. Maramasina luhongbagi wafam yanaramme. Numit kharani leiraga ahal sing tanaduna pakna waina kuthi yengduna sananu amadi sanatomba laibak pungjau thinna luhonglamme. Luhongba aduda sananu gi phajaba saktamna mipum khudingmak wari naramme. Luhongba loiraba matung sananu mau ama oibagi yumgi thabak amata tauramde. Yahau thenglamme. Saba thakpa loirabasu yumgi minai miselda thaudaramme. Mahaki pakhon henmanduna mioi khara amadi thabak tokjarage haina phauba saubida hairamme. Numit chupama mahaki kada thong londuna sageng mingselga marup oiduna adumak leiramme. Adubu saubinadi mamausi nauna lakpa oibana ikaiduna tauba oiramgani haina makhalli. Adum oidunasu thabum ama phauba ahongba amata uramde.
Maram asina Chaubina Sananobu kauthoklammi aduga hairaklammi Imau ibema nahakpu yumgi thabak inkhang amata haitabra natragana kari nungaitaba leibage imungda adumak nasillaga leiribasibo ahal oiraba ai phawbana naku ibungogi seba tauribani Manem Chaubigi wa taraga Sananu na khumlammi Aina yum asida laklibase nakhoigi minai oige khanduna lakhiba natte aidi mahausadagi yumdasu khutta hamlaga sarakpani nakhoigi yumgi kupnomse aina tawraga phachakraba aigi maithongse thijankhini wakhal tabiyu mahaki wahi tabada Chaubigi thamoi kairamme adubu tapna hairamme imausi sak phajabini haibadubudi aisu yaine adubu mau ama oirabadi napuroibagi amadi nanem nakugi awat apa yengsinba haibase haunabini karigumba hairaktrabasu hainanaba honaba mathau taine imau ibema Sananu na khommi haima mata amanine masigi hanubisidi yumsida minai mesel asuk yamna leiraga aina madu tawraga kaidungnagadage aidi sungtau hek tawro nahak aibu phuge hairibro Chaubi mapi sintharakle hauna lonsat yauthabi mamaugi wahai tabada kapli hairaklammi Oh ngasi phawada kanagumba angang amatana aigi sinthakta khomba aina awai khum tawba punsida tawjadiba aibo nahakna aduk usitraba Chaubi wa makha takhidre kapladuna phamungda hipkhiramme hariba numit adugi numidangda Chaubi na mapuroibada mamaugi matawsing adu tamlamme Kulakpadi thoidokna khantharuba tawdana hoida ngarangta lakliba imau asiga adumna saunaba yade hairamme adum oidunasu Chaubi tu pendabana sakle ahanba ukhiba numit adudasu Sananugi maongsi khara thoisatnana ukhiba kayadu ningsinglakle Kulakpasu khangi mahaki nupi Chaubi si mi amataga asumna khatnaba haiba natte mamai thangda masanupa Sanatombabu kauthoklaga wari saramme masanupa nasu Sananu haiba nupisi manai masel dasu athiba khonpham kayana sai thangba mahaksu tare maramasina wakhal soirabi amara haiduna ima hoina mayumda salaga wari sabiruna ba phongdoklamme mathangi numitani kulakpa amasung Chaubina kabok leigi mayumda laklamme aduga mamaugi maong mataw kaya adu hairamme masi amuktang warak waten binaba haijeramme adubu wafamdu tabada kabok lei frang saugalakki hairaklammi karino khulakpaga inawgana takpiriba sibo tanaubi sakta lam yaubi isa Sananubu nakhoi mayam misang oiraga aranba tahangi siro isado yamna pangsabani nakhoina imung sidagi imau oijagi haiduna lobiraga haujikna maral kaya pisinbire masi haiduna kappa hauraklammi matang asida Chaubina hairakki ise kaboklei aikhoi imaubu nungside pamde haibagi wadi nasade mahaki suningdaba matawse khajaktang semthokminasi haijabatani adumna lana khanbiganu adumak oidunasu kabok leina sauna hairamme nakhoina pamibase isabu khainabige sinatro aikhoisu karule kaile isa mangba yaroi masigumba kabok leigi mataw asida tamubi thoraklammi aduga hairakki Ima tapthabiyo mina taraga phajade mama khoi ine khoina takpiri base isegi phanabani ai khoi ise se amuktang wakhal tahansi Hey sakthibi nangna kari khange nangdina sebu kalakpa oirini ye masigomba matawasida tumina leijaramba khulakpa sauna hairaklamme iteima kaboklei adom wakhal taw haiba yararoi ai khoi nasabu imau oiba ngamlaroi hayengmak walosinarasi isanu pasu wafamse pamnabani asumna hairamlaga sauna adomak satkhirami kulakpa amasung Chaubi hek thokhibaga kaboklei phuk hawatlamme imungda sangsilaga saitup ama pairaga thoraklamme aduga tamubibu phuba hauraklamme masinda hairamme masi pumnamak nahakna thohanbani nahakna kulakpagi imungda satuna kari tamsilubage minainu binangbo aina haidro nahak yumsi thaduklaga chatkro haidana haujikti kari thokle nama asibaduna hunoklamle haujikna yumgaibi oire nangda sibikro masi haiduna
ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯒꯝ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄꯁꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯣꯠꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯞꯄꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯆꯠꯅꯕ ꯏꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯟꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ರೆ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯃꯜꯂꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯒꯦ? ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯔꯛꯆꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ꯫
ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯒꯨꯜꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯨꯆꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯧꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯛ ꯎꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯀꯣ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ